Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an haut erzielen ech iech nees e Witz aus mengem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. An zwar de Witz Nummer 13, Op der Aarbecht, Zwee Aarbechtskollege schnësse matenaner, Gëscht hunn ech mat mengem Bouf Mozart gespillt. A ween huet gewonnen? Hohohoho! Dat ass e richtegen Anti-Witz, menger Meenung no. Donc, deux collègues au travail, ils discutent ensemble, Hier, j'ai joué du Mozart avec mon fils, et l'autre il demande, C'est qui qui a gagné? So, two colleagues at work, they are talking to each other and the one says, Yesterday I played Mozart with my son, and the other one asks, And who did win? Voilà, méi esou Witzer a mengem Buch 107 Witzer op Lëtzebuerg. Wann der gäre Lëtzebuerger Verbe léiert, Verbentabellen op Lëtzebuerg mat englescher Iwwersetzung oder hei op Franséisch. An alles dat fannt der och op mengen Internetsäiten exercice.lu oder grammaire.lu. Da wënschen ech iech nach eng schéin Zäit a bis hoffentlech geschwënn.